Allinchapusqas kachunku chimparimunku kay kanalman imaynalla kasqaykichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiymani. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa León Gieco nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata suscriptorpa sutin Marianito Kelup payrayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runajpata hinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta tarini kay takiy runajpa kay rapi google.com nisqapi. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante León Gieco a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Marianito Kelup, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para que ustedes se enteren quién es él. León Gieco nació 20 de noviembre de 1951 en una chacra cercana a la localidad de Cañada Rosquín, en el centro de la provincia de Santa Fe. Empezó a trabajar a la temprana edad de 7 años. Compró una guitarra con su propio dinero y pronto comenzó a tocarla en los actos escolares. Su género es rock, folk rock, folclore y música latina. Y aquí vamos a leer unas preguntas más. Dice, ¿qué le pasó a León Gieco en la dictadura militar? León Gieco fue censurado por la dictadura militar y después de la Guerra de Malvinas, cuando se prohibió difundir su música en inglés, el músico sintió que pasó de prohibido a obligatorio, lo que provocó una gran crisis personal, que lo hizo dejar de tocar un tiempo. Madre mía. ¿Cuándo se exilió León Gieco? A ver, vamos a ver. Dice, León Gieco anuncia en 1978 que se iría de gira por América y que regresaría a la Argentina 2 meses por año para resumir su trabajo ante el público local. No voy a seguir perdiendo el tiempo acá, no puedo ser un idiota toda mi vida por la mentalidad del país, decía en una de sus entrevistas con Miguel Grinberg en 1982. Ahora sí, nos vamos al vídeo. El título del vídeo es León Gieco, el ángel de la bicicleta. En quechua sería bicicletapi purij ángel. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto a la canción, al artista, entre ustedes pueden interactuar, así también vamos a seguir interactuando entre los mensajes, ¿no? Noqa nini llaqtamasis qankuna imatachus kay takiyta uyarispa, t'ukurispa. Chayman hina chaski apachimuychis tukuy ñawiranqanku noqapis ñawirisaq. Kunan qallarina kay takiyta uyarikusun. Cambiamos ojos por cielo, sus palabras tan dulces, tan claras, cambiamos por truenos. Sacamos cuerpo. Lo que puedo decir que es una cumbia andina, porque detrás de todos los órganos, detrás de todo lo que es la canción cumbiera, pues de fondo hay un charango. Aparte de eso, vamos a escuchar un poquito más para ver de qué se trata la canción. Hasta el momento no sé exactamente de qué se trata, porque cuerpos, sacamos cuerpos, ojos, no sé, ahí todavía, ahí yo pensando de qué se trata, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman cumbia andina imarayku chay teclados tocamunku, órganos ninkunku, chay tocarispa wasampi charango sumaqta, Chayman hina uyarina astawan yachanapaq imamantachus kay takiy, manaraq yachanichu t'ukurisaniraq, kunan uyarina. Pusimos alas y ahora vemos una bicicleta alada que viaja por las esquinas del barrio. Ahora sí puedo decir algo. No sé, es como decir, aquí solamente hay pibes comiendo. Es como, y antes había ojos, saquen los cuerpos. No sé si ha sido una matanza, no lo sé, un asesinato contra algunos niños. No lo sé porque menciona niños, menciona sacan cuerpos, porque si mataron a niños tenían que sacar cuerpos, pero cuándo fue, dónde y por qué, eso yo ya no lo sé, ustedes sabrán. Cárcel. Es obvio que después de que han matado tienen que meter a la cárcel a esa bestia, como yo, ¿qué educación es que es eso? Yo digo, ¿qué educación es lo que reciben aquellas personas? ¿O es que cambian las personas por necesidad? No lo sé. Podemos cambiar en cierto grado por necesidad, pero eso no significa que vayas, tires el gatillo para lastimar a alguien, y menos a un inocente, porque hablan de niños, por eso dice el ángel de la bicicleta. No sé si son niños o jóvenes, no lo sé. No, ni llaqtamasis kaytaki nin ñawpaqta nin ñawis chanta urqhumuychis chay cuerposta nin chay imaynatachus wañun ichapis runas. Chayman nin ama disparamuychu wawaslla kaypi mikhusan nin. Ichapis nin, ichapis callepi, ichapis uj wasipi yaykurqanku wañichij wawas karqanku chaypi. Ichapis wawas wañuchin chayman nin carcelman apsayki nin, hisk'achimusayki. Ichapis chayman wañuchitan chaypichus wañuchin chay wawasta apanku carcelman. Ma yachanchischu imaraykuchus chay ruwanku chay runas chantapis nin kay hina mana yachaj runa t'uru umas imata yachanku kay hina wawata wañuchinankupaq nin, chayta noqapis nini imarayku hina runa kanchis. Noqanchischu waj hinaman tukunchis qolqerayku. Ma yachanichu, mana yachay kay t'ukuni maskhata chay mana atinichu sonqoypi qhepachiyta uj t'ukuyniyman. Kunan uyarinallapuni. Dejamos ir a un ángel y nos queda esta mierda que nos mata sin importarle. Es como nos queda esta mierda, es como decir, queda el que mandó a matar, ¿no? Queda esa persona, pero el que murió puede ser un niño, una niña, un joven, o no sé, alguien, un adolescente, no lo sé, porque es un ángel, se trata de un ángel. La vida está cada vez, yo no sé, yo creo que desde que la gente empezó a evolucionar, ha evolucionado en muchas cosas, pero por esa evolución, por esa ambición, esa sed de codicia y de querer dominar, yo creo que fácilmente, y dirán, claro, en esta vida voy a vivir. Yo creo que todo tiene su karma, como se puede decir. No todo en esta vida puede ser tan triste para los demás y para los que quieran hacer todo atenido a su poder. Pensarán que son eternos. No, señores, nadie es eterno. Yo ya estoy aquí divagando, como siempre. No ganini llaqtamasis kay imaynatachus takimun ni. Nin chay hinatapuni wañuchin chantapis kay kawsaypita qhipakun aka nin. Aka kanman chay runa pichus wañuchin chay wawata. Chay runata, chay warmita ma yachanchischu chay kanman aka hina imarayku. Ichapis wakinkuna atiyniyuq qolqeyuq kanku chayraykus atiyniyuq paykuna sumaq pataman uqharikunku, runa wañuchinku, paykuna ninkucha ma kaypi sumaq kawsasaq hanaq pachakama, eterno nin, hanaq pachakama kawsarisaq, qolqeyuq sumaq kawsarinqacha, chaymanta nin karma nin, huchachakusqan ma tukukunqachu. Wawasninpi ichapis waj generacionpi ichapis kikillantataq Qhepakonqanku llakiypi, ñak'ariypi, tukuy ima kay pachapi juchachakusqanku kay wiraqocha ñak'arenqan, imaynatachus paykuna ruwarqanku. Bueno, qhawarina. ¿De dónde venimos? ¿Qué hacemos? ¿Qué pensamos? Si somos obreros, curas o médicos. Bajen las armas, que aquí solo hay pibes comiendo. Claramente, ¿no? Aquí solo ha debido ser una escuela porque dice curas, menciona curas, médicos, es evidente, después del accidente tenía que haber médicos. Bajen las armas, no sé qué decir, porque ya no sé cómo expresar lo que la gente no puede preconcebir en su cabeza para poder entender que todos debemos vivir en paz. Si algo queremos, pues trabajemos con honestidad, sin hacer daño a nadie. Para eso Dios nos ha dado, yo creo, todo un cuerpo completo. Nos hubiese hecho mancos, cojos, quizás. Aún siendo así, hay gente que no tiene pierna, pero trabaja honestamente. O pidiendo en la calle sin hacer daño a nadie. No gani ni llajtamas, imarayku kay hina runas kanchis. Chayni curas karqa nin, chanta jampis runas karqa, chantapis uraq'achiychis chay pistolasta, chay imaynatachus paykuna ichapis disparay munasqanku, uraq'achiychis wawaslla kaypi kashan. Ichapis nini, ichapis uj yachay wasipi kanman, imarayku curas nin, curas uj internado kanman. Chanta chaypi kay jampij runas karqa, wañuchijtin wawasta jampij runas rinku ari qhawaj wawasta chayman hina. Chayman nini, imaraykuma kay umanchispi t'ukuy atinchischuri, mayk'ajkama hina wawastapis wañuchisun. Imarayku, si noqanchis qorita qhapaj kay munanchis, imarayku man llank'anchischu atiyninchiswan, imarayku runapatam pasanchisri. Chayraykus kay wiraqochanchis qowanchis makin kay hina ukhunchis completo, manku, cojo kasunman chay, joq'aras kasunman chay, arí. Y eso, chayman hina waj runas man piernayuq machakiyuq trabajakusanku, ñawpaqman risanku, ni suwaspa ni ima. Wakin runasta sumaq p'achallikunku corbatayuq tukuy ima chaypi. Ancha rabiachiwan, anchata, ancha phiñasqa kani chay hina runapaq noqaqa. Kunan qhawarina. Cambiamos buenas por malas y al ángel de la bicicleta lo hicimos de lata. Felicidad por llanto. Ni la vida ni la muerte se rinden con sus cunas y sus cruces. Voy a cubrir tu lucha más que con flores. Voy a cuidar tu bondad más que con plegarias. Bajen las armas. Pues yo creo que todos debemos hacer eso, ¿no? Plegarias. Voy a hacer tu bondad más que plegarias, no sé. Todo lo que ha dicho debíamos hacer, debíamos de parar ya sin pasar por encima de los demás, más que todo de los inocentes, de los niños, de aquellas personas indefensas. Y siempre he dicho yo, si una persona ha hecho daño a un niño o a una niña, solamente rueguen, digo yo, que esa niña o ese niño no crezca con rencor, porque llegará un momento en que esa persona que ha hecho daño llegará a ser como un bebé. Y si ese niño ha crecido con ese odio, con lo que le han hecho en su mente, tarde o temprano va a ser lo mismo. Es una cadena que están creando con la maldad. Es muy importante por eso cuando ustedes estén con sus hijos, con sus niños, hablen, enséñenles a protegerse y a no oculten como tabús cualquier otro tema, sean claros, hablen de la sexualidad, enséñenle que sus cuerpos de sus niños son prohibidos para los demás, que nadie les puede tocar. Enséñenles, no solamente de este tipo, así con armas o en cualquier cosa. Hay muchos peligros para los niños. Ustedes tienen que enseñar. Yo no sé por qué hablo estas cosas, porque estoy así, que me duele, que me duelen muchas cosas. Me duelen muchas cosas. Más que todo las mamás tienen que enseñar, porque son las mamás quienes estamos más con los hijos. Enseñarles, enseñarles palabras claves a la hora de que cuando no pueda expresar, decir simplemente esa palabra y ya saber qué es lo que le ha pasado a su niño y quién le ha hecho daño. Enseñarles bien. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimun, imarayku mana ruwasunmanchu tukuy runas, imarayku ancha saqrasman tukukunchis, chayraykus mana ruwanchischu. Chantapis nini, ichapis wakin runas kallpayuq warmis qharis wawasta chay hina ñak'ariypi kawsachinku, tukuy ima ruwanku. Noqa nini, kay wiraqochaman mañakuychis ama chay wawa chiqnikuywan ni imawan kawsananta, imarayku kawsakunqa chiqnikuywan yuyarinqa imatachus ruwankichis, qankuna viejoyankichis, chaypi qhawankichis imatachus ruwasunqachis chay wawas. Imarayku tukuy saqra ruwasqaykichista chay waman kikin ruwamusunqachis. Noqa nini chayta imarayku wawasniykichis qankuna yachachinaykichis tiyan tukuy imata hark'arikuyta, kay sexualidadmantapis uqllanaku nikun, uqllanakunamantapis parlanaykichis tiyan, yachachinaykichis tiyan hark'akuyta, kay ukhunta ni pi t'uqpinanta, ni warmi ni qharita, chayta sumaq yachachinaykichis tiyan. Chantapis nini mana yachanichu imaraykuchus nimuykichis kayta, sientikusqay noqa nimuykichis, qankuna t'ukurinaykichispaq. Kunan tukuchina. Y aquí solo hay pibes comiendo. Cambiamos ojos por cielo. Sus palabras tan dulces, tan claras. Bueno, gente, ahí se acabó la canción. Es muy triste. Es un ritmo alegre, una cumbia, muy buena letra. Es como si le hubiesen hecho homenaje y esta canción es como su tortura de la persona que ha mandado a hacer eso. Espero que ustedes opinen, no sé, que comenten para saber qué piensan ustedes. Me gustaría, como siempre ustedes saben, lo que yo siento, lo que pienso, les expreso. No expreso otra cosa más. Como siempre voy a dejar el canal donde estamos viendo este vídeo, no es en el canal de León Gieco, porque ya saben, me bloquean. Por cierto, el último vídeo que subí también de León Gieco, que me bloquearon. Entonces, traté de buscar otro canal donde a ver si no me bloquean, sería bien. Y si ya está bloqueado otra vez, pues no sé qué hacer más, ya no puedo hacer más nada. Intentaré subir en TikTok si lo bloquean. Ya he subido algunos vídeos, ya les haré otro vídeo para avisarles también eso. Kay takiy tukukun llaqtamasis kaykamalla kachun chantapis nini kay takiy imaynatachus kanman chaypichus huchachakun chay ima sapa uyarisqan yuyarikunqa kay takiywan yuyarikunqa imayna imatachus ruwarqa chayqa kay conciencianpi puñalpis kanman hina sapa kuti t'uqsirinqa. Chantapis nini maypichus qhawanchis kay videota saqesaq linkta imarayku ma canalninchu León Giokujta imarayku bloqueamuwarqankuña iskay videota ichapis kay bloqueawanqanku ma yachanichu. Chanta wicharichimuniña waj videosta TikTokpi qankuna qhawarimunaykichispaq. Bloqueawanqa chay watejmanta wicharichimusaq TikTok. Chanta willasaykichis kunan kaykamalla waj videokama llaqtamasis allin pacha.